ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯊꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ 2024 ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛꯆ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯖꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯐꯝꯖꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯔꯥꯁꯤ ꯆꯀ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯍꯩꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯃꯦꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ खरा संदोकना खंगमिन्नरसी हियांगै था असी करी करमना ओइबा हियांगै था असी निंगबा कायबा चरक चहिंग नायबा अना अये खरा कंगनबा मयामना येंगसिनबा था अमा ओइना तौगदौरी अचौ असांग सिंगनसु खरा येंगसिनबा ताथीबा था ओइगदौरी मरुप मपांग सिंगी अमसुंग सागै नातै सिंगी मतेंगी फंगनी लल थुमदी मरांग कायना लाओ हाइबा लैया लेसाबी पाखंग सिंगी ओइनदी नुंसी चानबा चानबी कनागी कनागा खरा निंगाई संगानबा याय असीना मरम ओइरगा अपाम नुंसीगी लंबीदा यामना चावरबा पल्लमा लाकपा याबगी अकीबा लैगनी इपोक नुमिता लैहाव अहुम खागी लैहाव अहुम उ थंबाल अहुम हई अमा मैरा अमा मेकुप मैरा मेकुप यावना नंग नंगना निंजाबा ताइबंग मपुदा कचौवा याइफागनिया थांग गुरु हाइबदी शनि ग्रहगी बिदियंग चंगदौरी अहल लमल मरी खरा सोकदौरी निंथौ काबा नुमिता कोंथोंग वांगदा चाक चादुम अहुम मैताल असीबा अहुम लई मचु अहुम योट मतेक अहुमगा लोइनना थादुउ संगो मफम्बा सेबो तिल मानबी ngaनु marum चाबा यू थकपा यादे नौचुप माइगे चटपा पांगदे युमदगी थबक इंखांगी चथोकपदा अंगोबो मचुगी फी सेटपा सिजिन्नबा यामना कानागनी सीदबा मपु नोंपोक निंथौ इपाबु मतम पुनमक्ता निंजौ थौनिजौ याइफाबा ओइगनिया अदुदी अमुक खंगमिन्नरसी वृष राशिगी मतांगदा हियांगै था असीगी मरमदा खरा संदोकना करी हाइबा कयादो हियांगै था असी खरा अदुम मयाय ओइना चटपा था ओइगदौरी असीगी था असीसु खरा अदुम अना अयेक्की मायोगनौ हाइबा लैरी सेंदाल लंबीदी फगतलु युमदा लल थुम चंगु हाइबा लै सागै नातै सिंगदी खरा निंगाय संगानागदौरी अदुगा इचिल इनाव सिंगी मरीदी फगतकनी येक्नबा कयासु मयेंग तारनी मराय लुक्लनी मीगी मिवाना मरम ओइरगा
matai manau anigi marakta ningai sangdanarappa yabagi akiba lei cheksillu leisabi pakang singgi oinadi yum palu haiba lei adubu nungsi nungongi lambidadi ayetpa yamna lakani nungsi panthungpam yobada khara wana thokani lei machu mangagi lei pareng ama hairam manga maira mekruk akat sen haibadi dakhina ama yauna taipang mapu da kachau yai phaba oigani machi panba nga mari chatpa pot chaba sa chaba yade phatte lam chathokpada langthai maton ahum tang isada loinaba yamna kanaba oigani awang maike chatpada khara mit mai singna chatpana hai yeknai ye maike yasi yumdagi thabak ingkhanggi lam chathokpada angang ba machugi phi setpa sijinaba yamna kanagani sidaba mapu thanging koirel lai ipabu chetna ningdau thongni jau yai phagani ya adudi amuk khanginarasi hiyangai tha sigi mithun ga sigi maramda hiyangai tha si yamna apaba chawkhatpa ningba thungba ningba khudingmak thungba tauru ba thabak khudingmakta mai pakchaba mina namthaba ngamdaba tha ama oina tawgadori asigi tha asi hi ai tienba tha oigadori yamna phai asida cheksingadaba amana namthak launam kanba kalak mi ho kanganba mi loina bada hai singna loina wo leisabi pakhang singgidi yum panba yabagi tangkak kaya lakadori anauba marup mapangsu masing hengatlu haiba lei aduga nungsi panthung pamyo budi khara wana thokani lei angangba ahum langja tarietna pullaga irai numita yachangba matamda koktagi khong pawa natharaga turelda thada kho yai phagani hachangi oinadi mit marida khara asok apan mayoknaba yabagi akiba lei yamna cheksinba phai uti komprek sagol hawai toningko chaba yade nongpok maikei chatpa pangde yeknaye yumdagi thabak ingkhanggi lam chathokpada asangba machugi phi setpa sijinaba yamna kanagani sidabi panthoi imabu matam punamakta ningjau thongni jau yai phaba oigani amuk khangminarasi karkat rasigi matangda hiyangai tha asi kari karamna oiba haiba kaya hiyangai tha asi nungai yai phaba ningba punamak pangthokpa ngamba tha oigadori angam athau singgi thaujal leigani mayamna chanbiba tha ama oigadori marup mapangsu masing yamgadori kanagumba kalak mihok chawba miyoi kharana adongi thabak thoram singda akaiba thingaibasu tattana changgadori cheksillu lam thum khara chatlu haiba laiya kwa mapum ama pana mapum ama lai machu ahumga sellupa amaga konthong wangmada thangga numita thadohu yai phagani leisabi pakhang singgi oinadi yum panba yabagi tangkakni nungsi nungongi oinadi kaya pangde ningai sangdanau haiba lei rahugi mityeng karal khara lei adongi napalna adongi yeknaba oigadawriya cheksinbiyo sango mapamma ghi khohi tharoi yerum chaba yamna phatte kha maike chatpa pangde hakchangi oinadi mit mari khara so haiba lei yumdagi thabak ingkhanggi lam chathokpada angauba matugi phi setpa sijinaba yamna kanagani sidaba mapu nongpok ningthok ipabu chetna thongni jau yai phaba oigani ya adudi amuk khangminarasi hiyangai tha asigi singhara asigi makangda kari karamna oiraga haiba kaya hiyangai tha asi kok khara sagadori thabak thauram kayada yaikhai chingaiba heramba kayadi koktuna afaba nungaiba chakhatpa oyu haiba lakadori anauba marup mapang masing yamgadori
marup mapangsingi matengdagi kanaba kayasu phangjo haiba lei itil inau singa lauri ingkholgi khara ningai sangdanaba yai wakhal charangnaba oyo haiba lei cheksillu natrabadi itil inau mari tatnaba yabagi akiba lakani tairil mana taramatoida achi mayek ahum yeklaga ipok namita taipang mapubu wakhal na thongni jaduna ising achenbada amamam thadawo yaifaba oigani amam athengda yariba makai chatabana yaifaba oigani karigumba matang kharada chataba yadaduna chatpa tarabadi yot matek ama isada loinawo ukal oigani ya laisabi pakhang singi oinadi thamoi kaiba macha khara mayoknaba yai yumbal lambida ayetpa akaiba lakadaugi cheksillu isagi leptagi khuduk ahum wangba yektageki phiral ama taipang mapuda kachawa ayetpa pumba kokani sa chaba machi panba nga chaba yade yumdagi thabakki lam chathokpada hibok machugi phi sepa sijinnaba yamna kanagani panthoi ima sidebibu chetna ningjau thongni jau yaifagani ya mayamna aigi video asi like share comment tobiyo mayamna aigi channel asi subscribe tobiduna mayamna aibu thauna hanna hakatpi adudi amuk khangminarasi hiyangai thagi kanyara sigi matangda kari karamna oiba yaba haiba kayado hiyangai tha asi afaba kanaba nungaiba ningba thungba tha oigani achau asang singna chanbiba mayamna sakhang maikhangba ikai khumnaba ama oyu haiba tangkak kaya lakani marup mapang singisu thabak thauram kayada mateng phanggadori sagai natai singnadi khara yengsingani kalak mihauwana maram oiraga adongi mangnaba silakpa yabagi akiba lai cheksinbiyu irai guru haibadi shukra grahagi khongchati khara phagatle lal thum chokotlu haiba lai aralba lambidagi lal tange khallunu apa apun nangu haiba laiya laisabi pakhang singi oinadi apam nungsigi lambida khara marei mara thangna khigadauri marei mara thangna bagi maramdi migi miwana maram oigadauri khara cheksillu ipok namita huiga athum ahau yai pijawo yai phaba oigani adongi machi panba nga waikhu tharoi haimang chaba yade mayai kaba pot chaba thakpa yade awang maikei chatpa pangde yeknabana khudong chaba laukhini awang maikei asi yeknaiye yariba makai amam athengda chathoktabana yaifaba oigani yumdagi thabak ingkhanggi lam chathokpada angauba machugi phi amasung sorarel machugi phi setpa sijinnaba yamna kanagani sidaba mapu ori phaba ipabu pukning chetna ningjau thongni jau yaifagania amuk khangminarasi hiyangai thagi tulara sigi matangda kari karamna oiba haiba kayadu hiyangai tha asi awa ana khara mayokno haiba lei lal thum chu chatlu haiba lei khara cheksinba phagani adongi napalna maram oiraga yeknaba masing hengatlo haiba lei cheksinbiyu wangangba matamda khara cheksinba phagani minadi tathigani lainadi chanbigani amam athengda chattabana yaifaba oigani kok khara sagadori ana ayek toigadori sagai natai amasung mathak thongba singnadi changani laisabi pakhang singi oinadi yamna phai nungsi nungongi lambida anauba khangna chanaba masing khara hengatlo haiba lei yumbal lambida khongda ningbagi wakhal leplaba singi di yamna chanaba
था ओइगनी थबक इंखांगी लंबीददी चयेतनबा खरा लैगनी इपोक नुमित्ता नंगना निंगजाबा ताइपंग मपुदा खुनु अंगौबा अनि कचवो याइफाबा ओइगनी अदोंगी इराइबुरु हाइबदी शुक्र ग्रह की मिटिंग कारल खरा लै ई मरी खरा सोई हक्चांगदा पुगरी पुरांग थुंगबा याय चेक्सिल्लु यू थकबा यादे येंचांग नापीदना मरी चटपा पोट चाबा खामेन चाबा यादे नोंपोक मैरम मैकै चटपा पांगदे यeknabani युमदगी थबक इंखांगी चथोकपा मतमदा असंगबा मचुगी फी सेटपा सिजिन्नबा याइफाबा ओइगनी कोरो इपाबु मतम पुनमक्ता चेतना निंजौ थौनीजवो याइफागनी अदुदी अमुक खंगमिनरसी हियांगै था सिगी बिसिक राशिगी मतांगदा करी करमना हाइबा हाइबा कया हियांगै था सि यामना याइफाबा चाखतबा तौरु तौरुबा थबक खुदिंगमक्ता माइ पाकबा लल थुम चाखतबा अमसुंग angam athau singna chu yamna chanbiba tha oina tawgadori sagai natai gi ahal singi maridi khara soi makeup miracle tabai yabagi akiba tangkak ahum thokna lakpa yai lei machu ahum hai makhal ahum phiral machu ahum maira ahum yauna lamlong ahum thangbada tatnaba nimita thado याइफाबा ओइगनी अयेतपा पुनमक फतबा पुनमक कोकनिया लैसाबी पाखंग सिंगी ओइनदी लमलानबा सखंगदबा अमागा युमपालु हाइबा लैया थमोय काइबा थौदो वाथो खरा थोकदौदी चेक्सिल्लो अदोंगी चाकलुक अतोपना मुल्लगा चाखिबा ओइना तौगदौरी नपोट नदल चेक्सिनबियु लफू पांबी अहुम इपोक नमित्ता तुरेल लैराइदा थाजिल्लु याइफाबा ओइगनी इराइबुरु हाइबदी शुक्र ग्रह की खोंफम यामना फै इचा इसुगी मरी फगतकनी इचा इसु पांबा सिंगना इचा इसु तानबा याबा मतम ओइगनी संगोम अफंबा संगोमना सेंबा अथुंबा अहाव चाबा वाइखु थारोय खजिंग चाबा यादे युमदगी थबक इंखांगी लम चथोकपदा हंगामपाल मचुगी फी सेटपा सिजिन्नबा यामना कानागनी सीदबा मपु थांगिंग कोइरेल लाई इपाबु थमोय सेंगना चेतना निंजौ थौनीजौ याइफाबा ओइगनी अयेतपा कयाबु कोकनी मयामना करिगुंबदा हाइनिंगबा हंगिंगबा खंगिंगबा लैबिरबसु कमेंट तौबिरक्पा यागनी अदुगा यामना अरुबा मयामना खंगनिंगदबा यामना पर्सनल ओइबा वाफम लैबिरबदी आइगी एफबीदा ओइना मेसेज तौबिरक्पा यागनी मयामगी प्राइवेसीगी ममल सीदबा मपु महाकी याथंग नागना चटपगुमना थमजगनी आइगी एफबीगी लिंक वीडियो असिगी डिस्क्रिप्शन दा हापचखरबनी अदुदी अमुक खंगमिनरसी हियांगै था सिगी धनु राशिगी मतांगदा करी करमना हाइबा हाइबा कयादु करी लैबा हाइबा हियांगै था सि अना अयेक यामना मायोकना कनबा था ओइना तौगदौरी खरा चेक्सिल्लो यeknabasु masing yamgadौरी सागै नातै सिंगसु निंगाई संदानगदौरी मरुप मपांग सिंगदी चानगनी मरुप सिंगी मतेंग चु फंगनी अंगम अथौ फमनाइबा सिंगी थौजाल लैगनी नोंचुप माइके यeknaiya नोंचुप माइके चटपदा हई सिंगना चटलु अहल लमलगी थौगलोन मसक खांगना चटलु अदोंगी नापल अमसुंग अयाकपा वाहै खोनफम खोंदा कयाबो खरा यारबदी थादोकपना याइफागनी अदोंगी थाक्षी खासी कारल चटकनु लाइबु निंगु याइफाबा ओइगनी लैसाबी पाखंग सिंगी ओइनदी वाखल खरा चरांगनगनी नथाक लौनम कल्लबा हैबा कनागुंबा अमगी मिनम लांगदा थुगदौरी चेक्सिनबी येरुम थारोय कोंग्रेंग मची पानबा nga चाबा यू थकपा यादे फत्ते मिट मरीदा अकाइबा नुंगाइतबा लाकपा याय
lei matu ahum langthai maton ahum maira ahumga ningthau kaba korou numitta taipang mapuda ka chawo yai phagania yumdagi thabakki lam chathokpada angangba matugi pi setpa sijinnaba yamna kanagani sidaba mapu lainingthau ipabu chetna ningjau irachau thongni jawo yai phabo oigania adomi adudi amuk khangminarasi hiyangai tha asigi makar rasigi matangda kadi karamba haiba kayado hiyangai tha asi yamna apaba chawkhatpa ningba thungba tha oina oigadawri angam athau achau asang singna chanbiba tha ama oina tawgadawri lal thum lepsillu haiba lei hakchangdi khara nungai pam khangloidawri kok mari mit marida asok apan khara lei cheksillu chakhau mari su khara nungai pam khangloidawri nganu marum amada isagi ming iraga lei matu ahumga loinana ipok numita kana khanghandana tuminna ukhong amagi makhongda khumjillu yaipagani ya ayepa kokani sagaina kai singa nungai nadaba leiramba pumba koklani leisabi pakhang singidi yum panba yabagi matamni imung manungda mising hengalu haiba lei hamthol hapkatlu haiba leiya indra kaisa guru haibadi bud grahagi mityeng apaba thaujal leigen wakal lauching chawkhatpa pibiri haimang nganu waikhu machi panba nga chaba yade mayai kaba pochu chaba thakpa yade yumdagi thabakki lam chathokpada amuba machugi phi ureirom machugi phi setpa sijinnaba kanagani sidaba mapu nongpok ningthau ipabu chetna ningjau thauni jau yaipagani ye adudi amuk khangminarasi hiyangai thagi kumbharasigi matangda kari karamna haiba kayado hiyangai tha asi kok khara sagadawri thabak thauram kayada yekhai thingaiba kaya changduna imung manung mahi khara langani chawkhatpa oyu haiba lambigi lakadawri anauba marup mapang singi matengdagi kanaba kaya su phangjau haibadi leiye ichil inaw singa lauri ingkholgi khara ningai sangdanaraba yai cheksinbiyo natrabadi ichil inaw mari tatnaba yabagi akiba lei langthai maton 12 hai ahum lei ahum lainingthau ipada ipok numit khudingi kachawo awa ana kokani yaipaba oigani amam athengda yariba makai chathoktabana yaipaba oigani karigumba kharada chattaba yadaduna chatpa tarabadi langthai maton ama isada loinawo ukaloigani ya leisabi pakhang singi oinadi thamoi kaiba maichak mayoknaba yai yumbal lambida ayetpa akaiba lakadawri cheksillu isagi lepka wangba manaba matu ahumgi phira lama taipang mapuda kachawa ayetpa pumba kokaniya sa chaba machi panba nga chaba yu thakpa yade yumdagi thabakki lam chathokpada angauba matugi phi setpa sijinnaba kanaba oigani ima leimarel sidabibu chetna ningjau thongni jau yaipaba oigani adomgi daba adudi amuk khangminarasi hiyangai thagi min rasigi matangda kari karamna haiba kaya hiyangai tha asi awa ana yamna toina mayoknagadawri hakchang nungaipam khangdaba kok yamna saba thabak thauram kayada ayetpa thangba tha oina tawgadawri lal thum yamna chatgadawri cheksinbiyu yeknaba masing yamgani yeknabana sinba langda
ꯊꯨꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯂꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯔꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯧ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯌꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯂꯧꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯔꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ ꯂꯩꯔꯝ ꯇꯔꯦꯠ ꯍꯩꯒ꯭ꯔꯨ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯍꯤꯌꯥꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯏꯄꯪ ꯃꯄꯨꯗ ꯏꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯠꯆꯧꯋꯣ ꯌꯥꯏꯐꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯛꯅꯩꯌꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯏꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯧ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯍꯣꯡ ꯀꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ